Við lærum serbneska. Viðfangsefni dagsins, baðherbergi. Och olja. Klósett. Och daska. Klósettseta. Toilet paper. Klósettpappír. Dry toilet papier. Klósettpappírshaldari. Lavabo. Vaskur. Slavina. Krani. Tu. Sturta. Glavatua. Sturtuhaus. Kata. Baðkar. Bide. Bídetta. Aglodalo cupedalo. Baðherbergispegill. Ormur cupedalo. Baðherbergiskápur. Polika cupedalo. Baðherbergishilla. Drapekara. Handklæðarekki. Kukika zapikar. Handklæðakrókur. Zavisa zatu. Sturtutjald. Prosturka zacupadalo. Baðmotta. Picker. Handklæði. Picker zacupanj. Baðhandklæði. Picker zaruk. Handþurrka. Kurpa zapranj. Þvottaklútur. Betamantil. Baðsloppur. Sapun. Sápa. Sapun zaruk. Handsápa. Dozer za sapun. Sápuskamtari. Pojuta za sapun. Sápudiskur. Ekika za zub. Tannbursti. Pasta za zub. Tannkrem. Dry ekika. Tannburstahaldari. Aze ekiku. Tannburstabikar. Ampon. Shampoo. Regenerator. Hárnæring. Gel za torrenge. Sturtusápa. Sooner za kupanj.
Baðsvampur. Fin. Hárþurrka. Toilet paper. Piker Zaruk. Kukika Zapiker. Viltu muna þessi orð að eilífu? Farðu á flashcards.com og æfðu þetta spil og þúsundir annarra ókeypis. Hlekkur í lýsingu.